Joto no lamchok sao Rajahani Khupo channel dei khe. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh haktor, Myanmar haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo se. Tini Bihar wo SIR yagmo ma, bo keha Election Commission of India ni bai khe ye bono declare yag ye, tini yo Bihar wo bangma brouh 52 lakh, abo dei ma tini yo voter list ba voter talika ni vote abo ri yag naima kroi ong ye thanng ha. Abo dei khe hing ye ong wanou hing ye tini Poschim Bongo wo pho no betha khe kri saopai ye tong ou tini yo. Mamo khe tini India hatheh ni, India ni sorkar, tini BJP sorkar ongmo ni baoh panda wo illegal migrant rao no bodei khe haba la ye tongmo ni baoh panda wo Election Commission rao pho bodei khe phut phut khe haba la ye tong ou. Akhe abo mang pho thaoh ya, tini West Bengal ni brouh rao khe bangma sa ye tong ou, bangma newspaper, brangma media, YouTube, press media, bodei rao ma khe khe ye sa ye tong ou. Mamo khe Assam wo se asuh bangma brouh detention camp khemo. Abo dei khe ong wanou hing ye West Bengal pho no kri sao ye tong ou. Akhe tini yo tre moha khe Tripura ni ha bagra, bini loge joto suh thanngnai rao pho, chung boro wo srai srai khe chung simai ou, ha bagra ni loge wo chung thanngnai, si ou, bini MLA rao, akhe bini montri rao thanng ye tini yo salaimo. Bram bekhe salai phi hing khe, tini yo Bihar wo ongmo dei khe ye, Assam wo ongmo dei khe ye, chini Tripura wo pho nang ou hing ye brang sa ou. Ang bai bara khe uanama suh se, Tripura wo khe ba le, tini Tripura ni Chief Minister khe ba le 2014 ching yo chouh se khe nai hing ye tong ou. Akhe tini yo Modi song sakhlai ye tongmo bai khe le bari khe phehlaimo. Are bai bung sasaoh se tini chung Bangladesh hingmai ou. Akhe 2014 chouh wo ong tong hing khe skang wo phainai rao le kma ongphi hala. Akhe miya khe phainai rao pha le 2014 no se phai ou hing ye bung jal Aadhaar de, ration card de pah bung snam lapaimaimo tong ou. Mamo khe nougkha tal ha tal ni bai se chini Tripura hatheh wo le document snam pai lamo ni baoh panda wo. Abo dei khe kau kasa ye tong ou, bari khe uanama suh se. Akhe tini yo boro ha bagra song tini yo salaimo khe, mamo khe direct to fund bono pho saphi ou. Akhe ADC ni bsing yo uaingsa rao hahmo pho saphi ou. Akhe joto suh brang ni accord sign khemo abo pho brephuh wo ong nai. Tini jora wo krung ye, 18 mas, 18 month ka ye tong ha. Taoh pho moha pho samung khe ya khou ong ye tong. Himba bo le chung Tripura Motha tangnai rao chini saingmungma moha chaoh ya. BJP ni pho no tong ou, IPFT ni pho no tong ou, akhe TMB accord wo pho no tong ou, ATTF accord wo pho no tong ou, NLFT wo pho no tong ou, abo se tini lasing ye moha pho samung tang yag ya hing ye bodeima kau rao no khukhlai ye ma salai ou. Ang bai bsa ha jora wo samung tangnaiha simai ya. Himba tini jora pho moha pho samung no ya khou. Bangma tre ADC bsing rao lama de, yakkhrai de, development de, abo rao no pho moha pho zai ya khou. Education de, tini yo bangma zaga wo samung tangmo rao pho no sohplung ongsouh ya khou. Hing ye bodeima kau rao no pho no tini yo ha bagra ba Tripura Motha ni je houhgra tangphang rao boni tui ye kau salaimo rao pho no tini yo chung bangma newspaper rao pho no thou, chung nuh ha. Aro mo nai di. Bari khe uanama suh se Tripura le. Chung mamo khe chung chini ha, chini ha, chini ha hing ye chung chrih pai tong. Chung are yo se chung chrih ye ma tong. Chini moha pho power ma kroi. Chung nai ni na Mizoram, Shillong, Meghalaya, Nagaland rao wo chung nai ni hai khe, brang ni ha, brang ni icha. Inner line permit pho tong ou. Chini chung Tripura wo inner line permit rao pho saing ou, maha pho tini jora pho implement khe ya. Akhe tini yo Tripura wo ha bagra Pradyot Bikram Kishore Manikya bromnang, bini sign accord khemo pho se tini yo clear ong ya. Tini jora pho samung zai khe ya. Bodei khe se central sorkar pho ong ye tong ou. Are ong bai chung buktui zaga wo thanng ye sa nai, maha pho mchi lamai ya ongmaimo de ong nai. Are ong bai ye bo suh no sa ye nrao mchi mai khna hing ye ma choung ou tini ni khupo no. Khakchang ha, buskang wo tre video kta mai sa nai ba panda wo Raja ni Khupo channel bai krung ye tong di.